Степан Максимов ячӗллӗ музыка шкулӗнче Борис Арон музыкант мастер-класс ирттерчӗ. Саратов облаҫӗнчен килнӗскер республикӑри ҫамрӑк купӑсҫӑсене пултарулӑх вӑрттӑнлӑхӗсене уҫрӗ. Аккордеон сассипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те киленчӗ. Борис Арона музыкӑпа кӑсӑкланакансем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӑл Саратов облаҫӗнчи филармонин солисчӗ тата концертмейстерӗ. Музыкӑн тӗрлӗ жанрӗпе кӑсӑкланать вӑл. Раҫҫее, Италие, Францие, Германие тата ытти ҫӗршыва концертсемпе ҫӳрет. Пултарулӑхӗ – ҫут ҫанталӑк парни, теҫҫӗ ун пирки пӗлӗшӗсем. Вырӑс халӑх юррине, эстрада тата джаз кӗввисене ҫӗнӗ сӗм кӗртекен паллӑ ӑста Шупашкара пӗрремӗш хут килчӗ. Аккордеонпа туслашма шут тытнӑ ҫамрӑксемпе тӗл пулчӗ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ачасене те, паллӑ вӗрентекене те ҫӑмӑл пулмарӗ. Мӗншӗн тесен Борис Анатольевич хальччен ачасемпе ӗҫлемен. Вӗсене вӑл алӑран тытса аккордеон тӳмисене пустарса выляттарчӗ. Чӑваш Ен вӗрентекенӗсем питӗ лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ. Пысӑк йӑнӑшсем тумаҫҫӗ, пултаруллисем чылай, анчах та вӗсене йӑл кулӑ ҫитмест, терӗ вӑл. Ҫамрӑк артистсем хумханнипе ҫыхӑннӑ ку. Музыкӑпа кӑсӑкланакансене палӑрма ҫӑмӑл мар паян. Тӗнче шайӗнчи конкурса хутшӑнма пахалӑхлӑ инструмент кирлӗ. Турӑран выляма ҫуралнӑ шӑпӑрлансем тепӗр чухне ҫав сӑлтава пулах ҫӗнтерӳҫӗсен ретне лекеймеҫҫӗ. Мастер-класра Володя Андреевшӑн кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Ӑна чаплӑ музыкант Саратов облаҫӗнчи музыка колледжне вӗренме чӗнчӗ. Тӗплӗнрех шутлама, хатӗрленме унӑн тепӗр икӗ ҫул пур-ха. Володя Шупашкарти иккӗмӗш вӑтам шкулта ӑс пухать. Ултӑ ҫул аккордеона алӑран ямасть. Ҫамрӑк пулин те вӑл тӗнче шайӗнчи конкурссене чылай хутшӑнать. Паянхи тӗлпулу, конечно, мана нумай курма уҫса пачӗ манне. Нумай урӑх тӗрлӗ вырӑсла каласан методсем ӗнтӗ хам ӗҫпе ӗҫлемешкӗн илтӗм эпӗ ҫак Арон Борис Анатольевичран. Тӗлӗнмелле, конечно, вӑл. Тӗлӗнтерет хӑйӗн техникипе, хӑй калаҫӑвӗпе. Вӑл калаҫать ҫав тери кӑмӑлпа, шӑппӑн, ӑнланмалла. Республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пухӑннӑ педагогсем Борис Арон ирттернӗ мастер-класс питӗ усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ. Ӳнер тӗнчи пурне те пӗрлештерет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Евгений Анисимов.